Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tulang saudara. Assalamualaikum wahai pemuda atau pemudi. Sesudah itu kasidang narami dan modo mata wajib diketahui apa-apa kerajunan akan dilalui bertanggung jawab dan penting sekali nak jangan sampai kelihatan budi. Kelihatan budi di tangan narami. Cara dia samenggo bingung satali basi ko lain dak anai. Dengan mengaji atau etongan jauh sekali. Nama minta pulau menjadi bupati atau nama jadi calon menteri. Lanya tu diplomatnya diplomatani batanam kacang jago nyubi basi apa ni jogo limani. Itu kami nama buat kasidang baleno nama minta dua. Nama macikari nama jujur salu nama memegang ada nama macita ampun di barita tahu dulu jabungku. Malang ke orang tanya undang-undang datuk kaganti jawabnya galak jawab tu lapatui bagalan dai. Bujang limu siang jam malam bahati mabu anak 9 tidak berindu diulalaka dengan periwe sampai babini kepada si busuk. Jangan orang memandikan barulah tajun awak menyuruh nak jangan latarumu baparanga indu ene
apo pae edanyo
lai sami salah sangkar lai bari si burung arifat Tuhan lai na jangan tergantung lai manusia galuh lai balil berakal lai hati jo jantuang sungguh sami burung ai di dalam sangkar melahirkan dio lai sukar mangana oleh sukar menyusun ona jangan terlanggar denalai sungguh begitu oleh bunyi pitua ujan tawi ju oleh tubuh nan kasa oleh salah panagano oleh bilangan sudah oleh lampe di dalam belai lampe di luar wahai sahabat lana ditolak saudara belai tubuh salapan la sukar dibaco na kami terangkan lai anda la jago anda pahamkan lai basamu-samu denalai hati tu umpamo lai nyora jo batuju lai nyogano mangirian iyo kanyo la barampe la di luar la de manjadi la de mantinyo Pati kola di dalam lama jadi ladu balanyo bagara lenyo hati bagara kasamonyo demikian lenyo lagi le anggoto lainan nampi la bilora jo lai atare kabarang ke lai sammo lenyo pai le lambe lai dala cape le samo lai bajalan lai jauh iyo jodake lai hati la sami sal dalai rajo lana dia ke selain dari hati umpamu lai raaya apa lai karajo dalai hati lada mandape kiri mana la de wahai lai sahabat jo kalau lako indah lagi tu la pikiri la tubuh lai salna pada ko indah iyo tabagi Ladi mano bana dalai hati lada nurani di mano lai diam nyolai hati sanu bari rasiyo lai nada batin lade ko indah tak katawi iyo nan kasanan halui ko indah basisi Inenenei wahai saudaro lai andai lai dan tolan uju damohas oh anda ala de besokan mo banang dengan kulin dan jo kalau kusui anda salah saya kan demikian lagi ya sir anak adam ladi kana ju ana sir anna adam lampi asalnya kui bilangan api yo air lai dosa jalan oh nei angin la jo tanah iyo la pun la demikian yo api itu telai darah lapado gitu kalau air itu oh tulang lapado gitu lai angin itu huri lapado gitu lai tanah itu jangan lapado gitu la sawatu lagi lai hatiku susah ibu hatiku lai bukanlah ulah anak sirna Adam begitulah sudahlah api jo air angin lade jo tanah iyo ya po bilo sampai alemu ajalula onde pasang lama arifat na jangan nyode batu kah tiadunan Tuhan malaikat ladenya Allah lamatilah kamu di dalam kulimah di dalam kulimah la illallah sawatu lagi lai dengar iman sari ada ko indah adu labatari kada tarik kada ko indah ado bahagi kada hakikat ku indah ado lama arifah onde hai sa
musikin salamu dilah adalah sawatu lagi dengar detuan la syariat jalan laita lari kada jalan dikar iyo lenyo itu kasudahan iyo nyo jalan Marifat iyo lenyo itu samparono iyo lenyo simpan sawatu lenyo lagi iyo hati laneko sansal lillahi boleh hatiku ladalai bukan nyoda sebagai lai kotaram lah hidup kala dipakai lai mati iyo laka ditempat lai masuk kadalah deko panu bela tumbuh la mela sasa iyo nalarupo lai macam iyo lai berbagai mangato iyo lai kanarupo lai takui iyo la mela aku ladalali lada alemu di situ la mela tantu iyo lai nyobana lai sura iyo lai nyowitu nyatu iyo lai kanabana iyo sura ladanyo itu iyo hidup laka dipakai la indah Allah lai takana lai akal iyo nan la ilah alamat iyo lakanaraku lai badan iyo lakabakuba itu ada ulun di kami kambang ya itulah dari ladel laki saukini di dalamnya bakarajo tadi nan baru suela de manggamang de dosana iyola na saudaro nana penani iyola na di luar de dosana iyo tak cintu-cintu nana penani tulanan de tolan nana menjadi de buatanyo faedana niyola denyo tulang bagaimana banala faedanyo bagaimana banala faedanyo di batang de tubuh de kita nangku manyamak di dalam de kiro-kiro oh dari kamilanan padu jadi hamparan ka abatullah desi Muhammad ai diri kita arti hamparan ka abatullah permainan Muhammad di sana begitu faedalah denyo kuli dan padona niyola hakikatnyo dikaji pulo faedah dagiang desi Muhammad ai diri kita kan jadi ka surga abatullah di batang yo tubuh
begitu. Arti ke surga abadullah kedudukan diri Muhammad di sana. Begitu faedah lah denyo dagyang nana padona niyolah hakikat denyo. Kan dikaji puluh faedah ure di batang iyo itu begitu. Kan jadi rantai ke abadullah desi Muhammad ay diri gitu. Arti rantai ke abadullah kan jadi pagaran diri dek Muhammad diri gitu. Begitu faedah lah denyo hure di batang tubuh di kita naku. Kan dikaji faedah denyo tulang dangai dangala dekan pulo. Kan jadi tiang ke abadullah desi Muhammad ay diri gitu. Arti tiang ke abadullah ka tampik sandaran diri dek Muhammad ay diri gitu. Oh denana ni itulah penjelasan niyo panjawab denyo tanyo. Iyo ambe iyo nalla di tanyola ambe ay pulo nande jawabnya. Malabihi kami lah denyo tidak mengurangi kami pun lah tiada. Malabi kami nananca anca mengurangi kami sio-sio. Oh denan ala dibayar kontan hutang di mukunyo de basamu. Kini de hari laba tambah laru iba tambah iyo ay malam ju. Oh desa dia iyolah si nontonan tinggal indahnya sabar pu. Nanti gayo de nalada nyo kini si pokok si pangkala de nyo sajo. Manonan pendek sore lah izin nyola pulang ke rumah lah de bininya. Nanti gayo nala di sekolah banyak pulo naleno leno. Lah banyak nan bataga de nyolu tuilah tinggi dari puncak nan kapalo. Lainyo mana bataga alu tika palo mahanggu yo hanggu ejo. Ayah do mancali silawa de dolang tapi jo kuli ay mato sajo. Ado pulo yo de mahun jua ado pulo mambuwe angko limo. Oh sambil mandang silawa de dolang de oli sampiang lama niti ejo. Dan dikatakan yo oli sampiang ya itulah ai de salero. Nan dikatakan ay de salero alias ay liurai jadi jo. Ai manola rekare kami samo ai tukang ai la curito. Pejetlah de angkasa urang ai bari ai de banamo. Batanyo agak sikit agak sapatai la jodoh. Bagantilah denyo ganti dena de kitola de batanyo. Sakali lah di sinan sakali de puluh hai nan di siko. Para karo tubuh ditambah de jugo malah suranyo. Tantang kulit de jodoh yang urek saratu ai jo tulang nyo. Ocana hayo kulit sabarati ai de nyo apo. Ocah hayo dagiang apo ai rupo ai cahayo nyo. Cahayo lah denyo hure bagaimana rupa lah cahayonyo. Oh cahayo tulang apalah rupa cahayonyo. Apalah de contohnya tiba di dunia lah denyo nangko. Lah jadi nasado itu kami yo de mana masa tanyo. Indak ba panjang indak ai pulo ba jelo jelo. O di pasang tanyo jo irama agak mai bo ibo. Irama lah dan sedih memang diambil dari kisah nyata. Irama orang Jambi walau irama muaro bungo. Irama batang hari walau
nomor 3 minta membaliai HP Vivo. Anak pala bungsu balain pinta ojo pintonyo. Sakiyonyo manangi ayah baru nanti mintaanyo. Di situlah bondonyo jatuh ke dalam nasi ayam matu. Anakku ditinggal ayahnya, mak ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun, mak balam pula indah baminya. Hidup di tengah dusun, mak bak lampu indah baminya. Pagi turun ke ladang, hai siang turun ke sawah. Malam mata merewan, mata kenang Masuk dulu. malam mata merewan, mata kenang lah dimasuk dulu. Pabilo anak menangis, hatiku rasa wibo. Terkenang masuk dulu sama masuk ayah dia lagi ada. Kenang masuk dulu sama so ayah lagi ada. Lana lah dicari gantinya, hati koralang nian. Anak lagi mengenyan, rumah lun tahu. Salah dan benar. Anak lagi mengenyan, rumah lun tahu salah dan benar.
kampung kita. Hai, biarlah jantan-jantan walau kau menetino-tino. Oh gadang lada jokete la tu lada jomudo lada lai tu lada jomudo. La di mano tampai yo la nande kito. La sambo jalle yo na la sambo nyato. Oh inda lai basisi la de lai inda lai baingo la de lai inda lai baingo. Oh lalai panyaki la de nana gadang kawan sumber datang la dari Cino. Oh iko la de panyaki iyo la di la mano la di mano la de nyo mano. Delai ko pituanyo dari kami nan badu. Iyo pita tapati tiaga luar la nabi yaso. Dengar la de kemana dari kami sekarang nangko. Ladi iso rokok GP diminum aye siprin. Di sangko bermain HP. Sakiro baliau la main chip.